in kaa fiangmi pakhat cu nihin hi Bawipa kan thangṭhatnak nihin hi kum riat tlinnak kan Khrihfabu Pathian sinah lawmnak biachim ni khi ka lawhter cu nan si ve ma? Cucaah cun kan Khrihfabu kum hra tlinnak, kum riat tlinnak, kum nga tlinnak zong Pathian sinah hawi bantukin lawmnak biachimnak kan tuah lo zongah a zarh fatin te hi kan Khrihfabu caah Bawipa sinah nihin bantukin lawmnak bia a chim peng ding kan si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian hi a ṭha. Thangṭhat awk a tlakmi cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah cun pumpak in kan chungkhar in kan Khrihfabu in Bawipa thluachuahnak kan hmuhmi hi Bawipa sin lawnglawng ah lawmnak langhter ko usih. Hallelujah. Bawipa sin lawnglawng hi thangṭhatnak sunparnak pe ko usih ti kha a hmasa bik ah chim ka duh i nihin ah hlathiang solo kan theihmi siseh, choir kan theihmi siseh, group song kan theihmi siseh, thawngṭha Bible cawnnak kan ngeihmi vialte zong thlacamnak kan ngeihmi vialte zong hi nihin ah Bawipa sinah thinlung innka kaupi in Bawipa kan i pehtlaihnak ah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Tu caan ah thawngṭha bia i ruahnak lei ah kar kan hlan hna lai. Thawngṭha kan i ruah hnga ding Bible kan rel hmasa lai i khika khin zangfahnak tein an kan kahpiakmi khi kan zoh lai i Kan hnu lei ah kan chimmi kan hnu zarh si lo ah kan hnu thla si deuh ti. Kan hnu thla January thla dongh ah kan chimmi thawngṭha a pe in kan sermon series kan vun peh lai i a ummi zong nan um lai, a theihmi a thei lomi zong nan um lai nain zeiti si hmanh caan kan ngeih tawk in vun pehnak a si lai. Mah lio i Bible kan i thimmi nan thei maw? Nan philh cang maw? Mah te kha kan vun rel nolh ṭhan lai i kan dihlak kan zoh kan hmuh dih ahcun Matthai thawngṭha dal 20 le dal linak relnak pakhat in pathum tiang kha Pathian ṭihzahnak he hmunkhat ah ṭhutbu tein relṭi hna u sih kha. Jesuh cu biakinn khan a chuak i a kal pah ah khan a zultu hna cu a sinah khan an ra i biakinn le biakinn he aa pehtlaihmi inn hna kha an hmuhsak. Aa thawh i, Hihi nan hmuh cio ko hna a si lo mei? Sihmanhsehlaw hi kan chimh hna, lung pakhat hmanh hi an umnak kel ah a ummi an um ti lai lo. An dihlak tein chimh an si dih lai, tiah a ti. Cun Jesuh cu Oliv tlang i a ṭhut lioah khan zultu hna kha anmah lawng tein an ra i, Hihi zeitik ah dah a si lai ding hmelchunhnak le atu caan donghnak hmelchunhnak ah zei thil dah a um lai tiah an hal. A si ahcun lamkaltu hleikhatnak kha kan vun kan vun peh rih hna lai, rel hna usih. Vancung ah a kai, cun minmei nih a hun phen i an hmu kho ti lo. Annih nih a liam ruangmah kha an cuanh ko lio ah cun puanrang aih in minung pahnih an pawng ah cun chikkhat te ah khan an rung dir i Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Bawipa sinah thla cam tan hau sih. A nungmi kan Pa, kan Pathian, nihin zong ah damnak na kan pek. Cu chungah cun nangmah thangṭhat khawh ding in le nangmah sunparnak pek khawh ding in le na bia zong i hrawm ṭhan ding in caan ṭha na kan pek caah kan i lawm hringhran. Na min kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa kan Pathian, na hmaika kan relmi lungrual tein nangmah upatnak he na bia kan relmi hi a thar in nangmah nih hi bia lila thluachuah pek in nihin kan nunnak kan lungthin dihlak hi a thar in nang nih bia chim ṭhan law Bawipa, nihin ah kan i ruah hnga ding vialte hi Bawipa chimtu le ngaitu karlak kan dihlak ca zongah a thar in nunnak lei le Bawipa nangmah lei ah timcia in Bawipa caan a kan serpiakmi na bianung si ṭhan khawh nakhnga ding caah na kut thiang kan in chanh ṭhan. Lawmnak he Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Lunglawmnak tampi ka ngei. Bawipa nih caan ṭha kan pek lo ahcun kan hnulei kan chim bantukin kan sermon hi Bawipa a rat rih lo ahcun peh ṭhan khawh kan i zuam lai tiah kan timi a si. Jesuh Khrih rat ṭhannak hi atu caan ah data an lak tikah Khrihfami chungin cheuthum le cheuhnih nih hin Jesuh Khrih rat ṭhannak pastor an si zongah evangelist an si zongah thawngṭha kum hra chung kum 20 chung an phuannak zongah phuan aa tim lomi tampi an um ti a si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih rat ṭhannak Bawipa ni le caan hna hi zumtu pumpak hrimhrim zongah a theih aa nuam lomi, theih a zuam lomi zong hi um a si ti si. Cucaah cun nihin ah kan bih tik zong ah hin kanmah lak zong ah hin theih zuam lomi na caah boring simi zong nan um men ko lai. Sihmanhsehlaw Bible cu a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. Hallelujah. Cucaah cun chim lomi Bible a um ding si lo. Ngantakmi Bible um awk a si lo. Kannih cu Bible he a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si tiah a pawmmi Khrihfabu kan si. Cucaah cun ṭihnungmi zong, ralrin awk a simi zong, theih kan duhmi zong, kan duh lomi zong hi Pathian bia a si si ahcun kanmah kan sersiamtu a si lai tiah zumnak he kan theih khawh lomi thawngṭha zong hi theih khawh i zuam hna usih ti kha nawl kan duh hna. Pathian thawngin peh khawhnak caan ṭha kan ngeih caah Pathian zong a min ka thangṭhat. A caan kan i zoh pah lai i a toi khawh chungin chim kan i zuam te lai. Hi sermon hi caan a sau duh ngaingaimi a si i fianter a harmi zong a si caah keimah zong nih a tawi fiannak in chim khawh kaa zuam lai ti kha hmasa bik ah chim hmasa ka duh. Bible kan tlangtarmi chungah kan luh hlan ah biahram dawmnak ah chim ka duhmi cu atu lio ah Israel mi sinah Pathian nih a hmaan ngaimi pa Israel miphun thong Messianic Rabbi an timi pakhat um. Cucu kanmah bantukin zumtu ah aa cang i Bawipa nih a mi hman ngaingaimi Judah miphun ka zongah Gentile miphun kanmah bantuk sin zongah Bawipa nih a hman ngaingaimi a si. Cu pa cu a min ah Jonathan Ken an ti. K C A H N Ken a si. Hihi online zong ah nan zoh ahcun a thawngṭha chimmi zong hi nan ngaih lai, nan hmuh khawh lai. Kan hnu zarhpini thawngṭha chimmi pakhat ka ngaih i cu ka ngaihmi ahcun a chimmi pakhat cu amah hi sorry amah hi Messianic Rabbi kanmah kan si kanmah kan si ahcun senior pastor ti bantuk caan ah a min ah Messianic Rabbi of the Jerusalem Central Beth Israel ti si. Beth timi cu an Hebrew holh cun zei kan ti lai Beth Pathian timi a duhnak khi a si. I cucaah cun Jerusalem khua ah biakinn nganpi an ngei i cuka ah pastor senior pastor a ṭuanmi a si. Cu pa nih kan hnu zarh thawngṭha chimmi ah America a chim i mah lio a chimmi ah kan hnu zarh zarhpini kha Jerusalem ah thawngṭha ka chim a ti. Thawngṭha ka chim i cucu Hebrew holh in service pumnak si. Jew lawngte Judah mi lawngte in an i pum i cu thawngṭha ka chimnak ahcun thawngṭha ngaimi vialte hi Judah Hebrew holh in service pumnak a si tikah Hebrew holh in ka chim i aa pummi a thawng bak an si. Cucu Hebrew minung lawngte Judah mi lawngte an si ti. Cu thawngṭha ka chim lio ah ka zoh hna i thawngṭha an ngaih ning le thawngṭha ka chimmi nih ah ka lung a chuakmi cu aw Pathian ni caan hi the end time is near. Chan a nai ko cang timi hi ka lung ah a chuak ee a ti. Cu pa nih cun a chimmi tu caan ah kan biahram dawmnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun cu pa nih cauk a ṭialmi ah Muslim ca Bible cauk kan ti ko lai. Muslim cauk hi Quran an ti a min ah. Hi Quran ah hin Muslim hin sorry Muslim ah hin Bible hi phun hnih bantuk an ngei. Quran ti an timi Bible hi Allah kong rianṭuannak kong ṭialnak a si. Cun Sunnah an ti i S-U-N-N-A-H mino nih cun i chinchiah te u law. Hi Bible hi a um ve i hihi Prophet Muhammad i a chimmi bia a si. Cucun Bible an ngei ve. Hi pa nih hin Jonathan nih a chimmi ahcun Quran ah hin prophecy timi chimchungmi hmailei a tling te hnga ding bia pakhat hmanh um lo ee. Cun Suna Bible zong i prophecy bantukin hmailei chimchungmi a um nain a tlingmi pakhat hmanh um lo ee ti. Sihmanhsehlaw kanmah kan Bible cu kan Bible chungah Bible khi nan rel i nan rel cio i kan Bible chungin cheuli in cheukhat hi hmailei ca i a si hnga ding chimchungmi lawng te a si. Cu chimchungmi prophet bia Jesuh Khrih chimmi zong prophet bia a si. Kan Bible nih chimchungmi prophet bia in cheu thum in ngai hmanh u cheu hnih hi a tling dih cang a ti. Hallelujah. A tling dih cang. Cu nih cun a nungmi Pathian bia kan Bible hi a si tinak kha a langhtermi a si. Zei ruangah dah chimchungmi hmailei a ra hnga ding Pathian bia cu kan chim lai lo? Cucaah cun nihin ah kan chim hnga ding zong hi Baibal bia ning tein chim khawh kan i zuam lai. Hika hmun ah hin a tling rih lomi timi ah hin outline bantukin a tawinak in chim ka duhmi cu nihin zong kan chim lai i hmailei zong ah chim te ding kan phan rih lomi Jesuh Khrih bia in siseh, profet bia in siseh, kan Baibal ca chungah a hmailei kong an chimmi hi zat chung hin a tling dih cang i hi caan te zubui zubui mei caan te a tling lomi a tangmi a um. Cucun hin zong kan chimmi a si. Cu kan a tling lomi ahcun pakhatnak Jesuh Khrih rat ṭhannak kan Baibal ah a um hrimhrim. Baibal ah hmun zo rel cawk loin Baibal cacang kan nan hmuh khawh. Cucu a tling rih lomi si. Cucu Bawipa ni kan timi si, a naih ko cang tiah Cathiang in ruahmi a si. A pahnihnak, Israel mi caah Messiah pennak timi hi a tling rih lo. A pathumnak, vawlei mi hna the judgment of God sual biaceihnak timi hi a tling ti lo. Israel mi pennak kan ti tikah Jesuh Khrih hi pennak hika hmun ah Israel mi he ser awkah a ra nain Israel mi nih Judah mi nih an cohlan lo caah Gentile mi sinah a kal i cucu nihin ah period a kan pekmi cu church period kanmah Gentile mi Khrihfabu chan ah nihin ah velngeihnak chan in kan dir caan kha a si. Cu caan cu Israel mi kha lungkholh khalh in lungkhong in an um can te kha kanmah Gentile mi nangmah le keimah kan caah Bawipa nih velngeihnak caan a kan onmi si i zungzal ca a si lo. Hallelujah. Zungzal ca a si lo. Bawipa nih caan a ser ko. Cu a sermi chungah tu kan tlawng kan leng i asinain cu velngeihnak caan cu a dong dengmang cang ti hi Pathian bia ah hin a lang. Cu velngeihnak caan a dong dengmang cang ti kan theihnak ding caah Israel mi Bawipa nih a sinah Bawipa a lung aa mer ṭhan i Bawipa nih hmai a peknak hna caan hi Jesuh lila nih hika hmun ah hin a chim i kan hnu zarh kan chimmi kha a si. Cucaah cun Israel mi in nihin ah Jesuh nih bia kan cahmi cu fungtahnak pedan caah hin a kan pekmi a rak um. Nihin ah Israel mi cu nihin ah Jonathan nih ka chim bantukin nihin ah Hebrew miphun hmanh nih gospel thawngṭha Jesuh Khrih kong hi hna an tun cang cu. Khuaruahhar si. Cucu atu caan ah hin Jesuh Khrih nih kan hnuzarh kan chimmi theipi kung an hna a cawh cang tiah nan theih bantuk khan a ni le caan hi ka rat lainak ni le caan hi khuacaan nan rel bantuk khan rel ko u ti hi a ti caah Israel miphun an hna a cawhnak kong kha hika hmun zong hin aa tel ve mi si ti kha vun chim ta ka duh. Cu pinah kan hnulei ah khan President Trump nih Jerusalem pi cu ruah lo piin President a vun chuah le cangka in a tuah hmasami cu Jerusalem cu the capital of Israel, Israel rampi capital ah si dingah 2017 kum 2017 December niruk ah declaration announcement kha a rak tuahnak kong kha kan chim. Politic in a si nain biblical in kan zoh ahcun nihin ah khakha mi vialte nih hin a sawsawh ah an ruah lo. Cucaah cun Bible a relmi Khrihfabu kannih zumtu hna zong nih hin khakha a sawsawh ruah loin pakhat a lam kan caah thaw kan tlawhnak ha lo i pekmi a lam pakhat a rak si hi Bible thiam hna nih tampi nih khakha an cuanh. Pakhat te ngaihthiam kan halmi hna cu kei hi ca zong ka zoh bu ṭha te kaa ṭialmi zong hi a caan ahcun ka kaa nih a chim tikah hin aa palh ṭheo i kan hnulei kha ka palhnak a theimi nan um maw? Atu nai ka chimmi kha ka palh ko kha. Kum 2017 ti ding kha kum 2018 ka ti cu. Cucaah cun minung hi a tlamtlingmi kan um lo. Kan i palhnak zong hi a caan ah hin keimah zong hi ka zoh ṭhan lengmang. Nihin zong kan i palhmak a um lai. Kan hnulei kum 2018 ka timi kha kum 2017 a si ti zong kha chim ṭhan kan duhmi hna si. Cucaah cun atu caan ah kan Baibal relmi kha chungah kan lut hna lai i hika hmun ah hin Pentik kan Baibal relmi Jesuh Khrih nih Matthai 24 i a relmi a chimmi bia hi zeitindah an ti ti ahcun Bible theologian pawl hna nih Bible mifim pawl hna nih hin the Olivet Discourse tiah an ti. Cucu theology si. Nan thei bal dik mang. Theology timi le biblical timi a lo lo. Tukum ah theology doctrine zeiti si hmanh ah kan ti khawh tawk in zarhpini pumh thok hlan te ah hin nazi cheu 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 te hi cawn kan hau kan timi program kha a si. Cucaah cun pakhat te thleidan awkah nihin ah hin Pathian bia lei ah hin hram kan si khawh i a fekfuanmi hmailei ah cun chan dong lai ah cun antichrist Khrih dotu thlentu tampi an ra lai caah hin cucaah hihi kan hram fehnak cing Pathian bia fek fek thup in kan um khawhnak hnga ding caah hin tukum hi the year of doctrine Bawipa hram ah kan ke Bawipa kan hram kan sinak hnga hi cawng ko tu a si kan timi si. Theology timi cu biblical ah a base nain biblical he an i dang. Doctrine a si. A caan ahcun Pathian bia interest lomi caah cun very boring a si. Bible siangngakchia nih an theih lai mu. Ngaih ngaih zuam ding kha si lo. Nihin kan cawnmi ah Pathian a ṭha. Calvin pa nih a kan cawnpiak i sermon bantuk in a chim tikah nan ngi nguai lo, nuam ngai si lo mei. Hmailei cu mah khin introduction si caah a si. Theology cu doctrine a si tikah theory bantukin chim a si. Cu tikah cun theology le biblical aa dannak cu chim ka duhmi cu hika Matthai 24 hi Bible Bible biblical ning cun a kong kha atu kan vun relmi kha si. Asinain theology cun zeitindah min an bunh ti ahcun the Olivet Discourse an ti i cucu Olive tlang in biacahnak ti sullam si. Olive tlang in biacahnak. Theology ah a um nain, doctrine ah a um nain, Bible a um lomi pawl hna khi theology doctrine kong si. Cucaah cun cawn lo ahcun theih si lo. Bible rel sawsawh in theology nan cawn lo ahcun theih si lo. Cucaah cun mah kha cawn ding ah kan timi si. Zeidah theology si i biblical ah a um lomi kan ti ahcun nihin ah kan chim hnga ding thianglawr. Thianglawr timi cu kanmah holh a si. Asinain Mirang nih cun rapture an ti. Thianglawr timi rapture timi hi Bible ah kau an hmu lai lo. Biblical cu a base nain a theology a min a si. Trinity timi hi Bible nan hmu lai lo. Trinity timi hi theology a si. A saupi Bible ah biblical tampi rel longlong ah Trinity cu proof khawh si. Cucu theology a si. Cu ve bantukin zeidah a um rih ti ahcun mission timi hi Bible nan hmu lai lo. Mission rian kan ṭuan kan ti lengmang hi Bible um lo. Sinan theology a word a si. Cucaah cun nihin ah a tlangtar bantukin the Olivet Discourse, Discourse timi hi Olive tlang in biacah ro biacah a si. Cu Olive tlang in ro biacah ah hin hika hmun ah Bible kan relmi ah khan kan lut ṭhan ahcun 24 relnak pakhat in keimah nih ka vun rel lai i Jesuh cu biakinn khan a chuak i a kalpa ah khan a zultu hna cu a sinah khan an ra i biakinn le zei a ti biakinn he aa pehtlaihmi inn hna kha an hmuhsak. A thaw i hihi nan hmuh cio ko. A si lo mei, sihmanhsehlaw hi kan chimh hna te. Zeidah chimh hna? Lung pakhat hmanh hi a umnak kel ah a ummi an um te lai lo. An dihlak tein zei ti chimh an si dih te lai ti hi a bia chim. Cu a chimmi cu zei si? Jesuh nih bia chimmi cu tunai kan chimmi prophecy si. Hmailei a ra te ding a phuanmi prophecy si kha. Kan Bible ah zeitluk in a biaphuan a tam mu. Hi tlang khat i kan thimmi hmanh ah khin Bible study an tuah lengmang tikah thleidan awk ah hin a si ahcun tu Bible kan relmi hi zei hi dah zei award zei biafang hi dah hmailei ah tling te ding prophecy si zei biafang ah dah nihin ah a um cangmi si ti zong hi thleidan lengmang zong khi theology si. Cucaah hika hmun ah Jesuh nih hin hika hmun ah a ra i zei bia dah a chim? Jerusalem biakinn hi zotu ah hi tluk in aa dawhmi rumra a ngeimi hi inn le lopi hi zote u pakhat hmanh lung pakhat hmanh hi an umnak hmun ah a ummi an si loin chim a si dih lai i an i lehthal dih lai ti kha Jesuh nih khuaruahhar in a chim. Zumtu zultu hna nih zum awk lo ding khin a chim. Ya Bawipa mah tipi cun bia na chim ko eh tiah Peter hi mah bantuk ah hin Jesuh Khrih hi a karlak ah hin biakarlak ah i thlak a thiam ngaingai i rak chim seh thei lo si Bible an ṭial lo caah si men. Ziah mah tipi cun bia na chim eh ti dawk hi ngaingai si. Zei ruangah Judah mi an caah an biakinn cu kan hnu le zei kan ti? Israel miphun caah hin tlaihtleng an i tlaihmi zungzal in nihin ni tiang an thi deng an thi tiang an i tlaihmi bia pathum a um kan ti kha. Cu bia cun zeidah an si? Land, law and temple. Jerusalem biakinn zeitluk in dah thi tiang in aa tlaih ding a si. Cucaah cun nihin zong ah hin a rawk ciami kha a tung le a vampang tiang kha nihin ni tiang ah an phil lo, an i tlaih ko. Cucu Jesuh nih cucu kong cu chimmi a si. Zaangfahnak tein temple Jerusalem temple a hmanthlak te kha kan vun zoh ta lai i khikhi khikhi zoh u law Jesuh Khrih a nun lio ah Israel miphun pawl nih an an i nunpimi an thihpimi a si. Hihi khipi khi atu caan ahcun ai hremi pi khi Muslim pawl nih Dome tiah an timi The Rock of Dome tiah an min an sak i mah cu Muslim biakinn pi khi hi mah a langmi hi hi a langmi area pi hi zei an ti ti ahcun a min ah zei zei an ti ti ahcun Bawipa Bawipa tlang tlang thiang tiah an ruahmi hihi a si. Hika hin Jerusalem biakinn a dirnak hi sullam ngei loin an rak dirmi si lo. Abraham nih Isak rai a thawinak hmun Bawipa tlang kha rak si. Mahka ahcun Pathian biakinn Solomon nih a rak sakmi kha a si. Solomon nih a rak sak i hi hmun hi atu caan cu kan hnulei ah tuanbia cu tlawmpal kan chim cang kan kir ti lai lo. Khi vialte kha a si i hi vialte hi Muslim nih an pai. Hi ri hin Kalay hi Jerusalem ah a si ko nain Kalay hi Israel nih an kutang ah ummi Kalay khi Palestine kutang ah ummi a si i nihin ahcun hi biakinn area vialte hi ngangai ti ahcun anmah kut ah um ti lo. Cu tikah rawk niangnuang in hihi hi hrawng hi a hmun si i hmanthlak dang kha kan Cucaah cun hi minung ma zatzat a ummi hi nihin ni Israel kanmah zong kan kal te lai i mu kan kal te lai i hihi zei hmun dah si ti hika hi ṭahnak vampang an timi a ngaingai cu Solomon Temple a rak dirnak kha rawk niangnuang in a um ko i an temple ah an lungthin thih deng tiangin an chianak si tu tiang hi thlan cam pengnak si. Hihi kan vun kan kan vun lan rih lai. Hihi area cu hi si ka hi Muslim biakinn si. Hihi nihin ni ah hin zei ruang ah dah American tamara paohpaoh nih hin Jerusalem hi Israel capital a si tiah Bush zong nih a tuah khawhmi a kut ah um. Obama zong nih a tuah khawhnak a kut ah um. Clinton zong nih tuah khawhnak um. Zei ruang ah dah an rak tuah lo ti ahcun anmah Palestine le Israel karlak ah hin annih cu daihnak a kawlmi an si caah hi ruang hin vawlei ah hin daihnak a um lai lo an ti i America kut ah an chia i America nih hin a duh ahcun hika hmun ah biachahnak a tuahpiak khawh hna tiah UN nih authority pekmi an si. Cucaah cun president kip nih hin vawlei hi American president paohpaoh cu UN nih chairman an si, president an si. UN ahcun UNO ah hin secretary lawng an i thim. Zeitik hmanh ah president an i thim lo. An i president paohpaoh cu US president a simi paohpaoh kha UN president an si lai ti hi a si. A rian bik cu vawlei dainak saupi vawlei hi caan sau daihnak umnak ha ti kha an rian an hmuitinh si. Cucaah cun nihin ah khin President Trump nih hihi a vun tuah tikah a vun tuah tikah hin an phang ngaingaimi cu politic lei in an phang ngaimi cu Taluk a cenat ti lo. Russia a cenat ti lo. Cu tikah vawleicung politic an zoh tikah han tu hi daihnak a um lo bikmi zeidah lawh lai timi ah dirhmun ah kan phanh lio a si. Cucaah cun hi lio caan ah hin hmanthlak kan vun lan rih ahcun hi lio caan ah hin hihi rel u law update on the building of the third temple. The third temple timi hi a sullam kha ṭhenkhat cun an theih lai. Sinain vun fianter ta ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Jerusalem kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai 24 ah verse relnak pakhat le pahnih ah a vun relmi cu temple kong a si. Cucaah cun temple kong kha Jesuh Khrih nih biacahmi ah hin a rak tel. A rak tel caah tu hi tlawmpal vun chim ka duhmi cu hi temple hi Solomon siangpahrang pa nih BC kum thong khat ah a lim. Bible zoh te u law Kum 1000 ah limmi cu kum 1000 ah limmi se Jerusalem temple Jerusalem biakinn pi kha Nebuchadnezzar Babylon siangpahrang pa nih BC 586 ah a doh ciammam i hi temple vialte hi hrawh dih. Cucu the first temple si. A voikhatnak biakinn si. A voikhatnak biakinn Solomon a sermi cu Babylon siangpahrang nih hrawh. Cun a vun hrawh i mah hnu khan Nebuchadnezzar kha an vun chang i siangpahrang Persia siangpahrang Cyrus nih Bawipa nih a hman i Bawipa nih a lungthin ah Prophet Isaiah te pawl bia an chimmi le Daniel te pawl langhnak in bia an chimmi vialte kha a ruah tikah a lung a ṭha lo. Ziah Pathian biakinn a simi hiting kan va tuah hi timi lung ṭihnak phannak a ngei. Cu tikah Persia siangpahrang Cyrus hmangin mah biakinn kha BC 515 ah a dirh ṭhan a si. Cucu second the second temple a si. A vei hnihnak temple. Cu BC 515 i a rak dirmi cu AD 70 ah Rome ralbawipa Titus nih a doh ciammam i an biakinn Solomon temple vialte kha Jesuh Khrih nih zeitik ah dah atu kan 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 tlangtar a simi Methai dal 20 le dal li i Jesuh nih Olive tlang i a chimmi hi biakinn nan hmuhmi Jerusalem biakinn hi pakhat hmanh a umnak kel ah an um lai lo hi. Hi vialte hi an cim dih lai hi, chim dih a si lai hi tiah a phuanmi kha AD 33 hrawng ah a si. Cu a phuanmi cu prophecy kan Bible Pathian bia a nungmi sinak cu anmah chan lio bak ah tling. Hallelujah. Jesuh Khrih phuanmi cu AD 33 pathum ah a phuanmi kha AD 30 ah rauhhlan ah a tling colh. Lam mah lio i Jesuh Khrih a chim lio i a theimi lamkaltu hmanh an thi dih lo. Anmah mitte nih an hmuh. Titus nih a hrawh ciammam i nihin ni tiangah hmanthlak ah um. Cu tikah a rawk niangnuang in remh awk ṭha loin an um. Cu hnu cun an ram zong kha kan hnu thla kan chim bantukin Israel cu an hna an tum kho lo. An hna an tum kho lo i cu tikah cun atu i a ra i atu zongah a veihnihnak ah hin the gathering of Israel kong kha kan chim te lai. Atu building kong kan chim dih hnu hin. Cucaah cun zeitluk in dah Israel kha an hna a cawlh timi kha langhter kan duhmi kan pehmi a si. Cucaah cun hi nihin ah hin hi the building of that temple timi hi atu bak ah hin an i tim cuahmah cang. President Donald Trump nih kum 2017 December thla niruk ah thawngthanh a tuah cangka khan mah thla khan an i thawk i an chimmi cu anmah nih Jew siseh Khrihfa siseh an chim an an chimmi news ah Israel news kan zoh tikah an chimmi cu President Donald Trump hi second Persia siangpahrang Cyrus Cyrus second a si. That temple amah thawngin kan sak khawh lai ti hi aunak nihin ah an ngei cang. Cucaah cun kan map kha kal kan kal rih law news. Si mah pa hi hika hmun ah hin bia chimmi hi I don't want to build the third temple in 1 or 2 years. I want to build it now. Atu bak hi that temple hi kan dirh hrimhrim lai tiah Zionist kharup a simi politic lei in mah pa hi an party min cu Jehats an si. Amah min cu hika hmun khan Fenlin a si i a party min hi Jihad si. A ṭhawng ngaimi Israel ah a ṭhawng ngaimi si. Benjamin Netanyahu Prime Minister he negotiate an tuah i amah hi president aa cuh ve ding si nain negotiate an tuah caah keimah ka tlin ahcun ministry pakhat wunci pakhat ah kan chiah lai timi a ngei caah mah kha withdraw tuah i sinain a rian cu biatak tein a nawrmi cu the Third Temple hi ka bilh hrimhrim lai tiah aa zuammi pa si. Hihin a news cu si. Hi news ci i mah kong lam tampi nan duh ahcun nan va rel khawh. Hihi Israel News le Jerusalem Post news a tadinca nan rel ahcun tampi nan hmu khawh. Hihi langhter ka duhmi cu kan hnulei ah kan chim ciami Israel hna a cawrmi lak ah hin kan phan ti lomi si caah the temple zeitluk in a biapi. Anmah Israel miphun lungput ah zeitluk in dah temple an biapi. Asiahcun mah temple hi biblical in tat temple hi Bible ah um hrimhrim. Keimah Bawipa a rat tikah hin hika tat temple ah hin zeitluk in dah tat temple hi biakinn ah an dir ṭhan lai timi kha prophet tampi nih an chim cang. Cucaah nihin ah hin zei hihi tat temple kong kha a si i kan lan rih ahcun cucaah cun hika hmun ah hin Maka News ah hin Christian and Jews now compare Trump to Persian king Cyrus will be build the third temple tiah train an train sa ah khongci pai bak an tial i kan Tamra Trump hi kanmah Israel mi caah cun Second Cyrus siangpahrang Tat Temple tiang building ah a kan bawm ding a si ti hi Israel miphun lakah extreme Zionist pawl nih hin biatak tein atu hi an nawrmi a si ti kha hika hmun ah hin langhter ka duhmi a si. Cucaah cun an temple hi First temple a um, cucu Solomon nih a dirhmi a si. Cucu Nebuchadnezzar nih a hrawk i Persia siangpahrang Cyrus nih second temple kha a dirh ṭhan. Cucu Rom, Rom ralbawipa Titus nih a hrawh i atu hi rawk niangnuang in an tuah kho lo. An tuah kho lo. Cu an tuah kho lomi lakah hin theipi kong in hmelchunhnak tiah a timi Israel miphun pawl khuaruahhar in a thi a rawk a man cangmi Israel miphun kha zeitluk in dah Pathian nih nihin ah hin a cawisang ṭhan hna i cucu kan hmelchunhnak pakhat si ti kha vun langhter ka duhmi si. Cu lakah cun hika hmun ah hin chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Israel miphun hika hmun ah Israel miphun AD 70 ah an temple a veihnihnak temple Titus nih a hrawh hnu hin ramkip ah an i ṭheknak an tuanbia kan zoh tikah Hitler nih a veihnihnak vawleicung ralpi ah Hitler nih hin Israel mi vialte an ci ka hmih lai tiah a rak tuah i cu lio caan ahcun Hitler kut in zeizat an thi? Holocaust ah tampi tuanbia theimi nan um mino zong mu. Kanmah Dallas zong ah khin museum a um i Khrihfabu zong in kan zoh te lai. Israel miphun Hitler nih a thahmi hna a million in million paruk a thah hna zoh tuah u. Cu lio caan ah hin tuanbia an zoh tikah Israel miphun pawl hi million pariat hrawng an si hnga maw timi hi si. An thah an thi dih dengmang cu ti ko. Cu tluk in a tlaumi an ci hmi dengmang a rak si i an uknak le an ram tiang zong a dir kho lo, an hngawng an tung kho ti lomi a thi in hawhra nih thingkung theipi hna a thah i a romi bantukin a rak um cangmi Israel miphun kha khuaruahhar in an luan tunnak kha kan hnu sermon ah khan kan chim. Ei atu caan ah hin an cu cun building kong zong kha an temple kong zong kha kan chim duhmi rak si. Hi kong he pehtlai in hika hmun ah hin Bible prophet bia chim ka duhmi a um. Cucu zeidah si ti ahcun Ezekiel a ngan 37 keimah nih ka rel lai i 37 a tuanbia cu zeidah si Ezekiel hi nan rel zungzal mi si. Ezekiel 37 cu Ezekiel nih zei langhnak dah a hmuh ti ahcun ruhro kha si lo maw? Ruhro hi ruhro kong cu kan zoh tikah sermon zong in kan chim tawnmi cu spiritual lei in thawhṭhannak zumtu thawhṭhannak ah sermon kan tuah tawnmi a si. Cucu hika hmun ah hin chim rih ka duhmi cu Pathian bia khuaruahhar si. Pathian bia cu a harmi, a nungmi kap hnih har vainam tiah a tinak pakhat a langhnak cu zeidah si ti ahcun Gentile mi zumtu Khrihfabu kan caah nihin ah hin Bible Pathian bia kan hrilhfiah tikah thawhṭhannak kong le zungzal nunnak kong te hna a simi kha Judah mi caah cun literally in a bia ning tein a tling ve. Cucu hika Ezekiel thawngṭha Ezekiel prophet cauk 37 ah vun langhter ta ka duh. Ngai hmanh u law. Relnak pathum kan zoh ahcun Daniel nih a timi cu a ka thawh i mipa hi ruh hi an nung kho ṭhan hnga maw? Nelrawn pi ah ruro vialte kha khat in a khat komi a hmuhter. Cu a hmuhtermi cu Judah miphun nih an hrilhfiah ning ahcun Prophet Daniel le Ezekiel le Jeremiah hna cu Judah mi Judaism an Bible a um ve cu aw. Anmah nih an hrilhfiah ning ahcun cu vialte ruro kha Hitler nih a kan a thahmi Judah miphun ruhro si. Hi ruhro hi mipa zohhmanh an dihlak ruhro pi hi an nung kho ṭhan hnga maw tiah Pathian nih bia ka hal a ti. Cu tikah Bawipa ka thei lo nangmah lawnglawng nih na hngalh a ti. A vun lehmi cu hika hmun ah hin relnak 11 kha zoh rih u law ka rel lai. A ka thaw rih e te. Mipa hi ruh hna hi an nung ṭhan kho hnga maw ahodah a si timi kha a biahalnak kha si kaw hika hin a lehnak cu hi ruhro hna hi Israel mi innchungkhar a ningpi in an si. Hallelujah. Israel mi innchungkhar an ningpi in an si. Cucu khatalei in Bible historical in Bawipa nih a prophecy mi hi a chimchung mi hi khuaruahhar si aw. Judah cu Judah miphun cu fek taktak in an zumhmi a si. Bawipa nih a dawtmi a thimmi miphun hi zeitluk in kan lo kan tlau zongah ni ni khat ahcun Bawipa bia bantukin ruhro hmanh ralkap bu nganpi ah chuahter khomi Israel innchungkhar kan si ṭhan lai timi hi zaza in an zumh. Cucaah cun relnak hi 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 saupi kan chim lai kan caan a tli caah relnak 26 kha ka vun rel rih lai. Relnak 26 ka rel rih ahcun annih kha a ti. Annih kha thluachuahnak pek awkah caah anmah he biakamnak ka ser lai i cu biakamnak cu zungzal in an ta a si lai. Tampi in ka karhter hna lai i an lak ah cun a zungzal in ka hmunthiang cu ka chiah lai. Kha hmunthiang temple a ra cang cu mu. Mah vialte hi kan cawng manh lo a chungah nan vun rel le tuanbia nan theih cangmi a si. Ruro vialte cu Bawipa nih a si kho lomi Bawipa sinah cun um lo ti langhternak ah ruro vialte nelrawn nih a khat in a ummi Israel chungkhar an ruhro vialte kha an nung kho hnga maw tiah biahalnak a tuah hmasa. Ahohmanh nih cucu zumh awkah a ṭha lo. Hika hmun ah Ezekiel zong nih chawnnak lehnak a thei lo. Bawipa nangmah lawng nih na an nung kho lai. Pathian caah thi kho lomi um lo. Thli vun au. Thlitu hna an ra i tawinak kan chim ahcun cu ruro vialte ahcun zoh u anmah tein titsa ra thihri ra an ṭem an ṭawn ruro vialte kha minung ah an cang i thlitu an dai an thaw an lut i donghnak ah ralkap ralkap bu nganpi an i chuah i cucu Israel mi innchungkhar an si. Nihin ah cucaah cun dakaw independent hmuh caan ah Bawipa nih a khiahpiakmi ri caan ah independent an hmu. Jerusalem kha hi city pi hi an kut ah um lo nain Bawipa nih a khiahpiakmi caan ah an kut ah um. Cun a ra i amah Jubilee caan le Sabbath caan ning tein Bawipa nih caan a khiahmi ning tein a rat tikah nihin ah cun Jerusalem pi cu nu atu nihin ni tiang temple tat temple an i zuam peng nain an dir khawh lomi a ruang cu Jerusalem capital a sinak a si lo caah an cawlcang kho lo. An cawlcang kho lo caan hin ni ahcun Bawipa nih serpiakmi caan a si cang ko ti hi zaza in Zionist Judah mi Israel mi pawl nih an zumh. An zumh. Cucaah cun atu caan i hika hmun ah Baibal a kan langhtermi le Prophet Ezekiel cauk tampi a um nain caan kan ngei lo caah hihi kan vun zoh tami si. Cu chungah cun Biathlam a ngan 11 a hme pakhat chungah hi kong he pehtlai in temple bilnak kong he pehtlai in langhter ka duhmi a um. Biathlam a ngan 11 Keimah nih ka vun rel lai i ṭahnak tahnak ti si tahnak fung caah phaikung pakhat an ka pek i a ti. Biathlam ah cun lamkaltu Johan a si. Ezekiel a si ti lo. Hung kal law Pathian biakinn le a ti. Biakṭheng kha hung hun tah hna. Cun biakinn chung i Pathian a biami kha hung rel hna. Asinain biakinn lenglei tual kha cu zeiti? Biakinn lenglei tual kha cu ngan ta rih hna. Va ta rih hna hlah a ti. Zeicahtiah ngai u, kha tual kha cu Pathian a bia lomi caah thla 40 le thla hnih chung khuathiang a ngang dingmi hna an caah chiahpiak a si. Zeizat a ti? Thla 40 le thla 40 le thla thum cu a kum in nan tuah ahcun kum thum le a cheu a si. Kum thum le a cheu hi hika hmun ah hin Jesuh Khrih nih mithiang lawr in a rat cangka in zeinindah a zul cawl lai ti ahcun tribulation an timi hremnak a rak zul colh lai timi hi tunai next zong ah caan kan ngei ahcun kan vun zoh te lai. Khakha eschatology timi theology cu a si. Mah ka lei lu ding ah he kan chimmi a si. Cucaah cun hika hmun ah temple kong hi a tung tlang vialte ta ding ah pek. Cucu tat temple a si ding si. Cu tat temple cu nan vun tuah lai sinain a tual tu kha cu ta ri hlah. A tual lei sennak caan ah hin kum thum le thlaruk hnu lawnglawng ah cucu na caan si te lai ti si. Cucaah cun hremnak hi Daniel zongah, Ezekiel zongah, Bethlehem zongah mithiang lawr khawh in tribulation period cu thla kum sarih ah tah si. Cu kum sarih cu ṭhen ṭhan a si i ṭhenkhat kha kum thum le cheu. Cun ṭhenkhat kha kum thum le cheu in tah a si. Atu Baibal hi kan vun peh lai. Cun khuathiang a ngang dingmi hna caah chiah a si. Ka tehte pahnih kha ka thlah hna lai a ti rih. Annih cu buri an i aih lai i ni 1260 chung Pathian bia kha an chim lai. Zeizat ni a ti? Ni 1000 le zeizat te? Bo i bai hat pau se ni 1260 cu a kum in nan ta cun nan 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 fung zong kha i chuah law calculate tuah tuah hmanh u kum thum le thlaruk si ve ha Bible a fiang tuk cu Daniel le zalo ahhin refrain pianak caan ngei u law mah kha tribulation hremnak ding ca i chiami cu si kum thum le cheu kum thum le cheu in chiahmi si kum thum le cheu in chiahmi si tikah hika zong ah hin cu hremnak cu a dang tein sama caan kan ngei ahcun kan chim te lai ṭih a nung tu ṭih a nung tuk hremnak phun cu kip a ra lai mangṭam a ra lai raldonak a ra lai natural disaster an ti i lihnin le zeizong vialte na khat lai Cucu atu hi tribulation kan naih cang caah a sign hmelchunnak ding caah Jesuh Khrih nih a chim cang. Cu vial rat lainak cu tu hi ah hin aa thawk pah cang. Cucaah cun hi na kan kan vawlei caan hi amah ti lo ti cun an theih. Mangṭam hna America kan rawl ei le kan tidin le kan ngei le rawl ei ah kan lungre theih ning lo thei lo ning le va tuak hmanh u a dih kho lo ding America rumnak a si kan hna ngam tuk sihmanhsehlaw hi mangṭam hi vawlei cung mangṭam ah hi tluk in rum ko hmanhsehlaw one two three ah mangṭam a chuak kho nan thei ma nan zum ma Atu i coronavirus thawngin atu hi ram khat le ram khat pehtlaihnak tam deuh cu close a si. Tawng Korea nih cun announcement a chuah cang. Kan business hi emergency in a tla cang. Taluk he vawleicung ram kip te aa pehtlaih lomi an um lo business hi. America zong pehtlaih. Taluk he a pehtlaihmi paoh lawlaw se zazi in close a si tikah tu hi sipuazi hi kan hnulei stock hna hi caan i a ummi kha caan bak a tla cang. Thei lo ahcun Obama hlan i sipuazi a tlak khan an thei ko kha. Rian hmu har ning, rian lo in kan Khrihfabu ummi nan tam tuk ning, kan lungre thei tuk. Mah kha 1 2 3 a phan khawh si. Atu i coronavirus hi a thiammi nih news ah zo zungzal lo law an chimmi cu kum khat le a cheu a rau kho an ti. Ni ni tiang an proof kho lo. America nih virus thah khawhnak kan tuah an ti nain an hmang ngam rih lo. Saram ah test nak nan tuah hlan kan hmang ngam lai lo an ti. Cucaah cun nihin ah hin vawlei cungpi Khrihfa si lomi hmanh vawlei cungpi an thin a phang hi. Mah taning si ahcun ṭhenkhat ram ahcun dawr le rawl hmanh ṭhi ṭha in aa lak kho lomi an um cang hi. Biatak tein rak si sehlaw kannih te pawl hna Walmart le vei hrawng nai Vietnam dawr hna kan lakmi hi zan khat hmanh ah daih lai lo he. Nikum ah Houston kha tilet a tho i an dawr vialte an pawng i ummi dasi zong um ti lah supermarket vialte an dawr a dih dih. Cucu si. Zei nih dah ngeih? Communication pehtlaihnak lam a phi ahcun kan dihlak he mangṭam si ko. Bible ah mangṭam a fahnak bik cu Samaria khua ah mangṭam kha nihin ni tiang ro ah zei nihin ni tiang ah hin phil khawh lo tiang in awlokchong in a si. Cu mangṭam cu zeidah si ti ahcun an ram facang um lo ruang a si lo. La a kharu tiang an ei. Ṭhuro ek tiang an ei. A donghnak ah an fa tiang an thah i an i hrawm i an ei. Cucu a ruang a reason kan zoh tikah zei na thawk? Ral pakhat le pakhat an i do i innka lu chuahnak an phih. Cu ruangah cun a ra. Nihin ah hin zawtnak pakhat um ruangah mangṭam a ra kho. Ram khat le ram khat an i do ruangah mangṭam a ra kho. Nan tuak bal ma? Cucaah cun nihin ah kan, kan caan hi Jesuh Khrih a dang prophet an chimmi cu um rih seh. Nihin kan chimmi Jesuh Khrih nih a phuanmi a prophecy si. Cucaah cun ralring tein caan fimkhur tein caan hmang hna usih. Hika hmun ah biathlam nih a chimmi kha saupi kan chim ti lai lo. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun the gathering of Israel temple kong kan ti cang. Israel miphun pawl hmunkhat ah an ram ah an kir ṭhan lai timi hi an tuanbia hrimhrim ah Bawipa nih arrangement a rak tuahpiakmi hna a si. Israel tuanbia ṭha te rel hmanh u. Baibal ah an tuanbia tampi um. A lenglei zong a um. Cu an tuanbia lakah cun Zeitindah Baibal ning in kan zoh si ahcun Israel tuanbia gathering an ram ah an kir ṭhannak le an i ṭheknak tuanbia cu kan theih khawhnak in Egypt ah Joseph mang nih a va phan hmasa i mangṭam ruangah Israel miphun cu mah lio ahcun Israel cu phun 12 Jacob fa pa 12 lawnglawng kha Israel an si. An i thawk ah Israel miphunpi cu pa 12 cu mangṭam ruangah Egypt an phan. Egypt an phan i cun Egypt cun sal an tang. Sal an tang i Bawipa nih sal bia ka bia nan ngai lo ahcun ramkip ah nannih cu kan ṭhek hna lai. A timi bia kha a pek cang hna. Abraham thawkin Moses thawkin a bia an ngai lo paoh cun Bawipa nih a ṭhek hna. Cucaah cun a ṭhek hna i kum zeizat dah an um? Zeizat dah kum zeizat sal an tang? Kum 430 bak sal an tang. Bawipa nih kum 430 khawh in a philh ṭhiamṭhiam hna lo. Zeicah? Abraham sinah bia kammi cu ka tlinter hrimhrim lai tiah Bawipa nih bia kammi a si. Kum 400 khawh in ho hmang in Moses hmang in Gathering of Israel cu an tuanbia veikhatnak ram ah kir u Bawipa nih a pek hna. Veikhatnak gathering si. Bawipa nih a pek hna. Cucu Exodus 12 31 a tuanbia vialte rel u nan hmuh lai. Cu hnu cun Bawipa bia an ngai ṭhiamṭhiam lo caah an tuanbia rami cu Babylon sal ah an tang rih. Tawinak in kan chim lai mu. Babylon sal ah kum zeizat sal an tang? 70 sal an tang. Cu lio ahcun temple a veikhatnak temple kha Nebuchadnezzar nih a hrawh kha rak si. Pakhat na kan chim kha temple kong si tu cu the gathering of Israel. A veihnihnak Babylon sal an tang i kum 70 an tan hnu ah Bawipa nih zeidah tuah piak ṭhiamṭhiam hna? Israel miphun an ram ah kir i gathering hmunkhat ah phone ṭhan a duh hna. Bawipa biakam si. Bawipa cu a bia ning bak in rian a ṭuan. A tlolh lo. Kum 40 rau zongah, kum 70 rau zongah, kum 400 rau zongah Bawipa bia a pelh lo. Cu tikah King an siangpahrang Cyrus hmang in nan ram ah kir u. Cun Jerusalem le temple kha va rem u tiah nawl pek an si i an ram ah an dihlak in an kir ṭhan. Cucu a vei hnihnak Israel gathering si. Zeidah tang? A vei thumnak gathering tang. Cucu chan donghnak si. A vei khatnak a vei thumnak temple Bible bia ning tein Bawipa rat lainak a naihnak chan a langhternak hmelchunnak si. Israel miphun a vei thumnak gathering an ram ah kirnak hi Bible ning tein Bawipa rat lainak a naih cang timi hmelchunnak a langhtermi a si rih. Cucaah cun nihin ni ah Zionist Paul nih Israel mi hi zeiti si hmanh ah Bawipa bia si. Ram kip ah aa ṭhekmi vialte hi an ram ah kir hna seh timi program an rak ngeih. An rak ngei i cucu biatak tein an vun nawrnak hi 2000 in a rak si. 2000 ah ramkip ah order an chuah i Israel mi ka si ko a ti i India um zong ah Russia um zong ah America um zong ah kan ram ah kirnak caan a si. Kan in au hna tiah cozah pi nih thawngthanh. Nan rat a si ahcun nan rat nan rat le cangka citizen kan in pek colh hna lai an ti. Cucu nihin ah nihin ah cucu biatak tein atu i Zionist pawl nih hin tuanvo an lak i atu caan ah World Zionist Organization ah president a simi cu kan pawng i San Antonio i Reverend John Hagee si. Annih pawl nih an tuahmi cu Israel miphun an ram ah an kir duh si ahcun an family vanlawng vialte free in kan in cawkpiak hna lai ti hi bawmnak an tuah. An ram ah an kir ciammam i a donghnak ah Mizo mi family lawng tein tampi 30 dengmang a ti cia ka thei lo. Mah cu kannih cu Ismael cithlak kan si ve an ti i kanmah kan unau Mizo hmanh 2000 in an i thawk i Israel atu hi chungkhar tampi an um. City an bak an pek colh hna. Cucu Bible bia a tling cuahmah nak si. Bible bia a tlin cuahmah nak kha hika hmun ah ka vun langhtermi a si. Cucaah cun kan bia a sau lai caah kum nihin ni ah hin a phan rih lomi tete zong an um len nain biatak tein an i zuam. Cucaah khatalei khatalei in Israel miphun hi an hah a cawrnak hi khuaruahhar in a lang. Hika hmun ah hin Ezekiel 37 21 le vei ah kan chim bantuk hin Israel miphun temple lei in siseh cun an ram ah an kirnak lei in siseh a ka kip in nihin ah hin mithmuh in tuanbia in news in thawngpang in Baibal in kan zoh tikah al awk ṭha loin a langmi kha hika hmun ah langhter ka duh. A si ahcun kan caan a sau deuh caah a donghnak ah mithiang lawr tiah kan timi kan Baibal cang thimmi ah khan kan lut lai i pakhatnak ah phik kan kan hmanthlak pakhat kha zangfahnak tein rak langter u law hihi Bible theology si. Mithiang lawr kan ti tikah zumh a har ngaingai. Mithiang lawr timi cu Baibal ah um lo kan chim bantukin cunan theology biafang a si. Mithiang lawr timi cu khatalei in cawi a si. Cawi a sinak kha a si i hika hmun ah hin a tlangpi khi the rapture of the church a si i khakha basic theology a formula doctrine a si. Hi mithiang lawr ah hin Bible doctrine cu theology cu a cawn in cawn loin Bible cauk dang bantukin study a ngah lomi cu theology chungah khin doctrine tampi a um. Sinain zeidah nangmah na choice si lai timi hi hohmanh nih pek si lo. Biblical in dirhmun kan ngeih hau. Siahcun nang nihin ah Bible a cawngmi theology cawngmi nih bia an i hal tikah nang pre millennium maw na si post millennium dah an ti ahcun zapi cu kan lungfiang lo. Silole pre tribulation maw na si post tribulation dah tiah in hal hna silaw theology a cawng ve mi pakhat nih I don't know about it. Zeidah an chim duhnak si ti kan theih ahcun theology kan cawn lonak kha fiang. Cucaah cun theology timi ah a cauk khi study sawsawh in ngah loin cawn le vei kha haunak kha biapi caah nihin ah Bible siang an kai hi si. Hika hmun ah hin doctrine ah hin pawmnak a tam ngai i pre-tribulation a um, mid-tribulation a um, post-tribulation a um i partial rapture a um. Cucu a duhnak cu hika hmun ah awl tein kanmah kan dirhmun kan pawmnak kan chimh hna lai. Kanmah kan dirhmun kan pawmnak cu a pakhatnak hi pre-tribulation khi a si. Zei ruang dah hi si tiah cun biblical in aa kalhmi a um lo. Cucaah cun hihi Jesuh Khrih thihnak vailam a caan a si. A ra i nihin ah velngeihnak caan hi tiang hi kan phan. Church period a si. Bawipa nih Gentile miphun caan a kan on caan velngeihnak caan ahohmanh nih a caan a ni caan ta kho si lo Pathian lawng nih hngalh. Tei velngeihnak cu Pathian a velngeihnak si caah hohmanh nih kanan zong tuak khawh si lo. Cucaah cun asinain ralrinnak ding caah zultu hna nih Olive tlang ah bia an hal tikah hik lio ah hin Jesuh Khrih nih hin an halmi hi a good Christian tiah ti dawh a si. Hei caah hal hnga ding bak an halmi si. Mah te cu a chim hna caah nihin ah tlawmpal te ralrinnak ah Pathian bia ah hika hmun kan ngeihmi si. Hihi hika hmun ah ani caan hohmanh kan thei lo. Mifir bantukin zeitik caan ah chun zong a si kho, zan zong si kho. Nihin zong si kho, thaizing zong si kho. Timi a si caah pre-tribulation timi sullam cu hremnak kum sari hlan ah thianglawr a si lai tinak a si. Nan fiang maw? Cucu kan dirhmun si. Hika hmun ah tang le hi pawl hna hi hremnak ah hin kum sari hremnak a um hmasa lai i cun thianglawr a si lai timi pawl hna hi Baibal he a kalmi tampi um. Cu pinah hika hmun ah hremnak a um hmasa si si ahcun thianglawrnak hi mifir bantuk a si lo ding kha a lang. Theithiam ma? Cucaah cun a ratnak cu Bawipa ni cu mifir bantukin a ra lai. Mi vialte nih a dai dih ko. Zeizong vialte hi a dai dih ko an ti lio ah khan a ra kho. Cucaah cun hika hmun ah hin Khrihfabu chan hi velngeihnak chan hi hi ra hin thianglawr a si lai. Mah hnu cun hi kum sari hremnak hi a ra lai. Hi kum sari ah hin kum thum le cheu cheu a si, cheu a si ti kha tunai kan chim. Cu hnu cun Jesuh Khrih hi a vei khatnak kan hnulei kan chim bantukin thianglawr a ratnak cu zumtu vialte nih nih church period velngeihnak chan i zumtu vialte kan caah second coming si. Cun hika hmun ah a veihnihnak hika hmun ah a rat cu zumlotu vialte an bia ceih ding a ra lai. Thawngpang ṭha pakhat cu zei dah si? Nihin ah Jesuh Khrih bawi le khamtu ah Jesuh Khrih thisen in ngaihthiam ka si tiah fa a cohlangmi vialte caan a um lio ah cu vialte hna cu hi hremnak ah Bawipa nih inn a sian hna lo. Bawipa dawtnak si. Hallelujah. Cucaah cun caan kan ngei lio ah nihin ah thaizing a rat zong ah nihin caan kan ngei. Bawi Jesuh Khrih kan khamnak ding ca hin nazi pakhat hman hi ah hi zong ah Bawipa khamnak co khawh si. Zeitluk in Bawipa a vel a sau. Mi vialte khamnak hmun ah dih hna seh tiah a ruah ruangah hi tluk in a vel a sau hi a si ti Baibal ah tampi kan hmuh. Cucaah cun nihin ah velngeihnak chan hi nihin ah hin Bawipa dawtnak a velngeihnak a thu a san ning hi kan hmuhmi a si. Hitihin hi hnu hin Jesuh Khrih ra lai, hi hnu hin hika hmun ah Judah miphun pawl he kum thong khat pennak si lai, cun zungzal biaceihnak le hell a si lai. Cucu hika hmun ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin kan Baibal ah lut hna usih law Korin Baibal cang kha zangfahnak tein kan langhpiak law Korin kawtkhatnak a ngan hlei nga a hme hihi kan rel ahcun biathli pakhat kan chim hna hmanh lai Paul nih a chimmi a si. Biathli tein kan chim hna lai. Kan dihlak hin kan thi dih lai lo. Sihmanhsehlaw chikkhat ah kan i thleng dih lai i muko hmanung bik tum caan ah cun mitṭhep ah kan i thleng dih lai. Zeicahtiah cu muko cu a hung than tikah a thimi hna cu a thi kho ti lomi ah thawhter kan si lai i kan dihlak in kan i thleng dih lai tiah mithiang Paul nih a chim. Cu pinah Thesalon kuat khatnak kan rel dih ahcun au thawng vancungmi au thawng bawi bik au thawng cu Pathian muko au thawng a ti. Au thawng vancungmi bawi bik au thawng a ti cu mu khama um Pathian muko au thawng a ti. Baibal kan rel tikah ca ṭial ning zong hi kan fian hau. Khama um paoh ahcun vancungmi bawi bik au thawng le muko au thawng hi aa khat ti sullam si. Cucaah cun atu na ah next ah kan vun chim te lai. A hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai. Mah kha mah tiang kha rel u selaw. Hika hmun ah hin mitṭhep mitṭhep kar ah tiah Korin nih a ṭial Paul nih mitṭhep kar ah ti tikah thianglawr hi zeitluk in dah a ran ti kha a duhnak a si. Mitṭhep cu nan mitṭhep hmanh u law nikhat ah minung pakhat nih thong 20 hi mit kan ṭhep an ti. Zeitluk in mit ṭhep a rang nan zoh ko mi na mit a ṭhepnak nih hin pakhat hmanh a dawn lo. Second nakin a rang deuhmi a si caah Paul nih mi ṭhep kar tiah a ti. Cucu mithiang hna Bawipa nih laknak caah a hmanmi a rak si. Cu lio ahcun zeidah an tum lai ti a hmanung bik muko au thawng a thang lai ti. Kanmah nih cun muko kha kanmah bantukin pu tiah tu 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 ki man tum hnga a rak ring lai tiah kan ruah sul lai si lo. Jesuh Khrih aw si. Hallelujah. Cucaah cun hika hmun ah vancung bawi bik au thawng Pathian muko au thawng tiah a timi kha si. Cu cucu muko au thawng hi hika hmun ah tlawmpal te hrilhfiah ka duhmi cu zeidah si tiah cun kan caan tlawmpal a sau nain kan vun dih lai. Johan a ngan pahra a hme pathum le pali ah kan zoh si ahcun muko aw cu Jesuh aw si ti kha hika hmun ah vun fiannak ah chim ka duh. Tuni cun ka aw kha an theih. Ka tuu kha an min in ka kawh hna. An hmai ah a tuu kha an min in a kawh hna i an hmai ah a kal i a aw kha an hngalh caah a tuu nih cun an zulh. Midang cu a aw kha an hngal lo caah an ṭih i an zamtak lehlam tiah a ti. Cucaah cun hi muko kan ti tikah hin Jesuh Khrih aw si. Atu simi paoh nih cun muko an theih cangka in Jesuh aunak aw kha an theih. Zeicah? Tu an si caah, atu an si caah a si. Ka min in ka kawh hna ka tu cu ti. Cucaah cun nihin ah hin kan i ralring haumi cu Bawipa nih a kawh a min in a kawhmi Bawipa aw theimi kan si maw? A biapi tak. Muko tiah zapi nih cun kan kan thei lai tikah Bawipa aw si tiah thei loin muko aw thong a si khua a ri tiah a theimi kan si ahcun lantakmi kan si lai. Cucaah cun can kan ngei lio ah kan i check ding kha a biapi. Khoika ah mah Baibal bia cu kan hmu rih ti ahcun Johan ngan 17 chungah vancung in aw pakhat nih upatnak cu ka pek cang i ka pek rih ko lai tiah a run chimh. Jesuh Khrih thlacam a inn tuarnak ding zultu hna sinah chim tikah cu tikah cun van kha hung i vancung in aw pakhat a ring. Aw pakhat a ringmi cu upatnak cu ka pek cang i ka pek rih ko lai tiah Pathian nih Jesuh Khrih tipil in lio i aw bantuk khan a ring. Cu tikah cun zeidah ti mi mi tampi nih cuka cun mi bupi nih cun an thei ve i ti an thei ve tikah khua a ri tiah an ti ee. Jesuh Khrih tukhal kutang ah a ummi tu a si lomi paoh nih cun khua a ri an ti. Mithiang lawr zong hi muko an tum tikah zapi cu khua ri kan ti kho men ko. Cucaah cun zanṭim ah rat zongah nihin ah zumtu paoh simi cu tukhal aw khan an thei lai i cu muko cu na min bakin an kawh khan a thei lai. Chantling pakhat ah ihkhun pakhat ah it ko mi nuva hmanh kha kan theih ning aa dang te lai. Cucaah cun cu tikah cun zeitluk in na tu caan ah hin na fel ko zongah na rum ko zongah Khrih aw a thei i Khrih nih a min in kawhmi Khrih aw a thei lomi nan si ahcun cu lio ah cun na zei ah na rel lomi na nupi kha Khrih nih a min in a kawh lai i a tho ko lai. Mah ni kha cu vale zong sihernak um ti lo. Fale zong sihernak um ti lo. Cucu mifir bantukin ka rat lai tinak kha si. Cucaah nihin ah hin muko tiang hi kan caan si sehlaw kan i ngawl rih lai i Bawipa a kan auhnak aw hi tu hin Nifatin te nan i pum ah Bawipa aw nan thei maw? Bible study na tuah tik zongah Bawipa aw na thei maw? Bawipa thangṭhatnak ah nangmah lawng na um tik zongah Bawipa aw theimi na si maw? Cucu a biapi ngaingai. Atu caan hi ralrinnak caan a si. Cucaah cun a donghnak ah Filipi cakuat ah cun kannih cu vancungmi kan si. Vancung citizenship kan si. Cucaah cun kannih nih kan cuanmi cu aho dah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih van in a rat lainak lawnglawng kha ngangngan ngai in kan cuanh ko ee, Paul nih a ti. Cucu tu caan hi kannih nang le kei kan dirhmun si awk si. Zei bantuk hrimnak thawngpang ṭhalo a si zongah ready in a ummi si awk kan si i khakha kan kaltak lai i kannih cu cawi in kan um lai i cu cu hngahhlang ngai in ngangngan ngai in kan zoh ko. Rei ruangah atu ah hin Pathian citizen Pathian mi sinak aa ngeih cangmi kan si. Cucaah cun hi caan hi nan i ngaih maw? Vawlei kan tlaihchan maw? Hi lio ah hin a kan ritermi mithiang lawr ah cawi khawh lo dingmi mithiang lawr Bible ah tampi kan hmuh cu mu. Jesuh Khrih zong tunai Bible kan relmi kha donghnak ah Olive tlang in zultu hna an kal i an mit hmu hrimhrim ah kai. Cucu Bible a si. Zei ruang mithiang lawng kan zumh ko lai lo. Elijah zong Elisa a hmu han ah kai. Lamkaltu pariat chungah Philip zong kha thlarau nih cawi a thla ko. A si kho lo te nan ruah maw? Bawipa sa a si kho lo mi um lo. Cun hin ah rapture te kan cawnmi mithiang lawr hi ani a caan ho hmanh a theih khawh si lo. Mifir bantukin ka ra lai ti. Tu caan a si kho, thaizing si kho, tukum si kho. Sihmanhsehlaw zumtu nang le kei nih kan i ngai awk si. Zeicahtiah na vancung citizen kan si. Hi vawlei hi kan kanmah kan ram si lo. Timi lungput in nunnak a hmangmi kan si nakhnga le tu caan zong ah a rei lomi kan um ahcun Bawipa nih tu zan zan khat te hmanh ah Bawipa sinah cu khamnak co khawh dingah caan saupi na ngei ko. Cucaah cun um sawh hlah usih. Nan va zong, na nupi zong, na fa zong kham a to rih lo ahcun tu caan ah ralrin caan a si. Bawipa bia a si. Kan dihlak caah pha in Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh.